Нохчий вай вежарий бу, цхьа сомнение яц. Но от того, что вежарий ду, вай яхарах, аьтту баьлча, кату ваш, тиша болх беш, со вошал халц. Нохчий къаман эггара хала йолчу хана гӀазкхи Ӏаш баха, ау под Давыденко гӀазкхи Ӏа итта, латтачу хана, именно гӀалгӀай бара уьш гӀазкхича юхабехар. Цу хана уьш гӀазкхи юха ца бохуш, цига иза бута баларе. Кадыровс тахана тхоца цхьаьна. Аршти Бамути къуьсиг яцара, Давыденко къуьсиг яра. Вай вежарий дале, вошал леладеш вай дале, нохчий къаманца, нохчий къаманца вежар вошал да. Цигахь тахана Кадыровс Ӏадалца тхоца леладар вошал дац. Цхьаккха тайпара вошал да аьлла йиш йолуш дац иза. Воспользовавшись слабостью нашего руководства, воспользовавшись предательской ситуацией сегодня в отношении ингушского народа, Кадыров поднял тот договор, который был подписан Аушевым и Дудаевым, хотя этот договор парламентом Ингушетии отменен. Почему? Потому что все договора, которые были заключены с Дудаевым по территории Российской Федерации, все они отменены. Но тем не менее, тахана цу договор ла цхьа пункт де, в случае пересмотра границ за основу будет браться граница 34-го года, яхар. Иза тахана цох бух бе, от этой ситуации, от этого 34-го года оттолкнуться де, хӀама ду леладер. Харцахь ду иза. Харцахь ду иза, вежаршна тӀе хила йиш йолуш хӀама дац иза. Тахана са аьтту баьлча, ас хьуна катуху гили, хьан аьтту баьлча, ас хьуна катуху гили, мала вошал ду вайна юкъера дар. Вошал хилла цо тӀаккха. Рамзан, Евкуров, они хьан бехкар дӀа а гӀобба. Царна метта кхибарш боху, ну, гӀалгӀай, нохчий къам, кхуза дусу вай даха моттиг йолуш дац. ТӀехь тӀейогӀуш, тиша, тӀехь тӀейогӀуш вай тӀехьена, тиша болх боцуш. Бакъо яц вай, бакъо яц вай, не имеем мы морального права. Нам потомки наши не простят, если мы это допустим. Дала чекх ма дойла иза. Дикачу хӀуманна тӀехь Дала аьтту боккху Дала. Амин, я АллахӀ. Иза хан бен валар со шуна. Оха дай хьай йист ца хуьлуш, иза ца деш, да, интервью телаш, консультацеш еш, болх бу бодаж латташ. Даггара болх бу. Депутаташца бу, сесси юха депутаташ Ӏаховш дац аьлла. Нести какую-то провокацию, сумятицу в наши ряды. Сразу заявляю, ничего у них не получится. Мы граждане России, которые стоим на страже закона. Мы не требуем ничего. Ни заработной платы, ни рабочих мест, ни борьбы там с чем-либо. Мы говорим, прежде чем что-то передать кому-либо, обращаясь к руководству, надо советоваться с народом. Согласен народ или не согласен? Вот и всё. Дера хӀара дий хьона, хьан бу латташ ситуация дий хьона, нохчий дий хьона, сога, усаражига, дуккха нохчий дий хьона, телефонаш миттай, боккъала, эгӀазло ма елаш дий хьона, нохчашна. Цара дий хьона, дуцар дий хьона, къаман хӀама дац шуна цара дуцар дий хьона, цара Кадыровс цара леладеш. Тхо дий хьона, шуьца дий хьона, къовса хӀама долуш дац шуна. Йох, нохчий дуккха кегийчу наха телефонаш хьаэцна. Цудухьа вай, хӀунда дале дий хьона, цара нохчий къаман, цара паччахьа дӀахаа деза. Тахана дий хьона, оза бостой босана. Оза къастадеш ду хӀама, яра тахана гӀалгӀай мохк, гӀалгӀай къамо яхар хӀутту. ДогӀе дагӀац яхаш долу вопрос главаш къаьстта йиш йолуш дац, тем более вециг хьаькамаш хӀета къаьстта йиш яц. Иза вай де деза. Действительно дий хьона, равный дий хьона, уккхуза харжа тхан Ӏадал долуш. Я къам даша даш. Укх къамо харжа дий хьона, Ӏадал Ӏаетташ йолу тӀаьхьа. Суна Рамзана дӀахозаре бакъ хетар. Иза эттачу ханна дий хьона, нисса дуьхьал вахар дий хьона, хьайн равный къонах волуш. Цу къама дий хьона, цу къамаза избрать де дий хьона волуш. Хьан тахана избрать де вий, Рамзан тахана къамо избрать де ву веций? Иштта дий хьона избрать де дий хьона, оза, къамо избрать де глава ваш, цара оттаде комиссия йолуш халаче, валяш хӀама ду боху, гӀалгӀай къам дий хьона, иза нагахь санна нохчаш догӀуш дале, я магас де дӀалугйолуш бу. Цунна йогӀе, бусалба ӀадалгӀе, вай дин ӀадалгӀе. Иза дац. Нагахь санна дий хьона, йогӀуш яле дий хьона, цигара дий хьона, хьадогӀуш ду дозу, гӀалгӀашна хьакхаьчна деза. Вежаршна Ӏакхаьчна. Иза де, къастаде делча, къастаде делча, цхьаккха Дуккха, дий хьона, ограничение хила йиш яц. Вай дӀабахара, юхабахара. Иштта, дий хьона, хьан тахана ситуация. А технически, дий хьона, малагӀа фуд де, иза комиссия, иза Ӏохайшаш, дий хьона, къомо бажа-бажа Ӏохайшаш, нах къосте дезаш ду. Дала барт цхьаъ болба вай, Дала дикачу хӀуманна тӀехь нийсдолда вай. Веза хинна волчу АллахӀо вай мохк тоаболба, вай барт